Ingdeng 11 Hanjanglangso Press Club amahang kethek arni katalon pon. Arkoi niphai 25 arni Bokajan Sub Division angkang arlo ingdeng 11 Hanjanglangso Press Club Foundation Day mate amahang kethek arni katalon pon. Sonsi jaimek ateng pen Hanjanglangso Press Club amephu Klengdun Terang pen kacheri pon amei along chunbang Projen Terang pensi aluhi pachini pon. Bangso along aluhi aman pen Hanjanglangso Bazar Committee mephu Himari Tokbi, rat sai klembang Deliram Terang, KSA Bokajan District Committee mephu Raju Engleng pen chenglok prekjam Press Club lapen man kedo kethe keding atum chetong unsi ingsamjin pen katalon amei pachun pon. Bokajan pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.